International Educational Development, Inc. has the floor. Thank you, Mr. Vice President. International Educational Development and the Association of Humanitarian Lawyers are gravely concerned that the right to self-determination has lost its prominent place in the Council in spite of its preeminent position in international law and the promises made that it be part of item 3. There have been several situations where failure to address the right to self-determination has resulted in genocide, such as occurred with the Tamil people in Sri Lanka, that continue to haunt the Council. In this regard, the situation of the Hmong peoples in the Lao People's Democratic Republic demands attention. We pointed out on many occasions the fact that the Laotian authorities declared it would eradicate the Hmong due to Hmong support for the United States in the Vietnam War. After 40-plus years of serious abuse at the hands of the Laotian authorities, exercising the right to self-determination for the Hmong is the only viable solution. Their situation has worsened as those forcibly returned recently from Thailand are kept at Camp Pha Buang. Their leader, Wa Ki Yang, was killed and many of the other 5,000 have disappeared. There is an urgent need for the UN to establish a safe haven in the Hmong area for their survival. Due to the primacy of the right in international law, we urge the Council both to act on the Hmong situation and to restore self-determination to its rightful place by establishing a separate agenda. Thank you. Nws zoo li no na, hauv human rights process mas hauv uas UN process na los mas, UN process rau cov uas human rights issue nyob rau UN no mas lawv muaj ntau yam issue teeb meem tid, tab sis mas peb mas peb tham txog li peb qhov xwb. Peb qhov mas yog human rights issue, peb qhov mas yog luag uas no violate peb qhov rights, violate peb txoj cai, peb txoj kev ua neej na. Ces peb mus raws peb qhov xwb, luag lwm tus mas yog lwm yam ces peb yuav tsis tham luag yam, peb tham peb qhov. Ces peb qhov no ces tus luag yawg yeej hais tias peb qhov ces peb mus li, nws coj peb mus raws li txoj kev uas peb txoj cai muaj, ces nws thiaj kom peb nkag hauv Human Rights Council, nkag hauv Human Rights Council ua thawj thawj lub qhov rooj nkag mus rau hauv ces peb mus tawm tsam rau hauv ces yog thaum peb ua peb tej ntaub ntawv tiav tas lawm, es hu Nplog tuaj, yog tias Nplog tseem nyom peb hauv no, Nplog tsis kam yuav raws li Human Rights Council txoj kev decision thiab, let's say tias luag thiaj txiav siab Nplog swb, Nplog tsis kam no xav, no ces Human Rights Council mam li yuav ua ntaub ntawv xa peb rooj plaub no nce mus rau saum theem thib ob. Theem thib ib ces hauv Human Rights Council ces peb lawv mam xa peb mus rau theem thib ob, theem thib ob ces yog muaj peb lub department lawm, saum muaj General Assembly, muaj tus Secretary General uas yog tus thawj hauv UN thiab nws lub department, ces ho muaj lub department uas Security Council department ntawd, uas lawv tsib lub teb chaws uas sau cai kav ntiaj teb ntawd nyob rau saud, ces muaj peb lub department loj loj no nyob rau saud. Peb lub department loj loj no lawv mam li muab Nplog thiab Hmoob case uas hauv Human Rights Council no make decision es Nplog tsis kam, Nplog tsis txaus siab ntawd, lawv mam muab qhov ntawd cov case no coj los mus ib sab laj mas coj los xyuas. Yog vim ua cas, cas yog Human Rights Council ho txiav txim siab ncaj Nplog thiaj tsis yuav ua, los yog Nplog tseem muaj Nplog hiaj thum pom no, yog lawv muab qhov ntawd coj los evaluate xyuas, coj los luj xyuas, teem xyuas tas. Yog hais tias luag tsis sure thiab, luag txiav txim Nplog tsis yuav thiab ces luag xa rau tom World Court, World Court mam mus final rau tod. Ho yog hais tias luag xyuas hauv Human Rights Council no ua tiav tas xa mus txog yog Nplog dwb dab xwb, Nplog tsis nyoo xwb no ces lawv peb lub department saud lawv muaj xiv no, peb lub department no mas lawv muaj zog heev os. Ces lawv los make decision ces lawv decision yog li cas li peb pheej tham tham ntawd, lawv make decision ces lawv take Nplog cov credential away. Nplog qhov credential away no yog zoo li cas, ib yam thaum no UN take no Phum Pov lawv qhov credential away, ces Phum Pov lawv yeej lub teb chaws Nyab Laj los mus, lub teb chaws Khab Mis los ua lav thab npas rau hauv, tab sis mas lawv tua neeg coob li tam sim no Nplog liab tua no ces thaum lawv take Phum Pov lawv cov credential away ces yog li cas, ntes kawg, ntes rau txim, ces luag tso cai rau pej xeem los mus xaiv dua lav thab npas tshiab. Ces lub teb chaws Khab Mim thiaj zoo li ntawd lawm, thiaj li xiam nuj lawv cov txiv tub thiaj rov qab tau los nyob lawm. Ces peb los yog tias poob mus txog rau qhov thaum tias hauv Human Rights Council no luag tsis, Nplog tsis kam yuav hauv no thiab txiav no Nplog tsis ua ces xa rau saum peb lub department saum ces lawv pom tias Nplog dwb dab Nplog laj mej xwb no ces lawv tej Nplog qhov credential away ces lawv tso cai rau pej xeem rov qab los xaiv, los xaiv uas no qhab dab los tab npas tshiab, xaiv kev coj tshiab. Txhua yam txhua tsav hauv pej xeem yog tus muaj siv lawm, pej xeem los xaiv lawm. Ces thiaj poob li uas thaum July, thaum June vas thib 30 xyoo tas no peb sib tham pem Minnesota, muaj cov neeg los nug tus lawyer tias yog UN txiav txim Nplog tsis kam no nej Nplog tsis yuav thiab nej yuav li cas? Tus lawyer thiaj tias yog tias Nplog, yog UN txiav txim Nplog tsis yuav ces UN kuj siv military force, tias UN xa thab ham rau hauv, xa thab ham los mus txuam rau xwb. Ces uas thaum no ces uas lawv yuav tsum tso rau cov pej xeem rov qab los xaiv tsa dua qhab dab los tab npas tshiab, xaiv tsa dua txoj kev coj noj coj dua tshiab. Ces cov uas qhab dab los tab npas qub no ces yuav tsum raug teeb meem lawm. Ces kom sawv daws pom tseeb li no, tsis txiav txim ntawd lawv xa txog tom World Court lawm, World Court yeej txiav txim mus li ntawd thiab. World Court no mas lawv theem peb theem kawg thiab na. Ces luag yuav ua saud li cas los luag yuav txiav txim li cas los luag xyuas hauv theem ib hauv no twb txiav txim li cas lawm tsis yuav, theem ob txiav txim li cas lawm tsis yuav, theem peb ces luag khob rauj, yog cov koj nyom cov no txog saud ces koj lub txim haj yam loj. Ces yog no ces thiaj li sib tham li kuv pheej tham zaum puag rau nej, tus lawyer wb sib tham ntau ntau zaus, tus lawyer thiaj hais, kuv thiaj hais tias tsam yuav li ntawd yuav zoo li cas ces tus lawyer thiaj tias I don't think the Lao government are stupid. Kuv tsis xav tias lawv vam Nplog ruam. Es hauv Human Rights Council no yog tias Human Rights Council txiav txim rau Nplog thiab Hmoob tas lawm es Nplog yuav tsis yuav, lawv vam Nplog yuav tsis yuav, I don't think so. Lawv yeej yog hauv no txiav txim lawm ces lawv yeej tsis ruam na, lawv yeej kawg yuav. Rau tias lawv tsis yuav hauv no nce txog saud lawv yim huab raug teeb meem loj tshaj ntawd na. Lawv yeej paub tias lawv nce rau saum theem ob lawv haj yam raug teeb meem loj rau no. Hauv no luag twb txiav txim lawm, ces koj tseem nce mus saud. Rau tias nej cov teeb meem no mas nws dhau lawm, nej cov lav tham na, cov evidence no dhau txaus dhau lawm. Ces Nplog mus saud los Nplog yeej tsis muaj thaj yeej li na. Es Nplog yuav ruam txog qhov Nplog tseem nce mus saud kom Nplog tseem raug teeb meem loj tshaj. Nplog yog hauv no luag txiav txim ces Nplog kawg yuav xwb. Tab sis Nplog yuav ces Nplog yuav tig thov kom nej zam, es Nplog mam hlub nej. Thaum no Human Rights Council yuav hais tias nej cov Hmoob yuav tau zam thiab, luag twb nyoo lawm luag thov ces nej yuav tau zam thiab. Tus lawyer los yuav nug tias ua li nej Hmoob puas zam? Ces yog peb tias peb zam ces peb rov qab mus nrog Nplog nyob, Nplog mam hlub peb. Yog peb tias no, peb tsis zam na, Nplog tua peb tau 40 tawm lub xyoo no lawm, Nplog yeej tua peb tsis paub tias peb yog neeg li, tua peb li tsiaj xwb. Hnub no peb tau ua plaub no Nplog peb tsis mus zam. Qhov nej muab txoj cai ncaj ncees coj los tu rau Nplog thiab peb no xwb, peb tsis yuav tshav peb tsis yuav luv, ces UN paub tias yuav ua li cas. Saib qhov mus tsev rau nej Hmoob. Ces Nplog hais tsis tau, yog Nplog tsis kam, kawg sib tua, sib tua ces UN tua xwb, UN tso thab ham nkag xwb, Nplog nti tsis tau li. Nplog tsis tua nej, nej tsis nrog Nplog tua, ces UN xa thab ham nqis xwb. Ces li no ces li cas los meej meej li no, daim hom phiaj peb yeej pom tseeb tseeb li no, tus lawyer yeej tham tas lus li no rau peb lawm. Ces thiaj li cia siab hais tias nquag nquag hu sawv daws kom sawv daws los mus muab kev koom tes. Tsis yog ib yam dab tsi uas nim no peb tseem yuav ua mus saib. Ua li Hmoob hais, yuav tshav ntuj tim ub los yuav los nag tim ub, los yuav tshav ntuj tim no los yuav los nag tim no na. Rau siab ua mus saib yeej no na, rooj plaub no na, nws tsis yog li ntawd na. Paub hais tias yog peb siv zog ua mus txog qhov kawg ces yeej yeej lawm xwb no na, ces yeej tsis cia siab thiaj yuav yaum sawv daws os cov kwv tij os. Ces ib txhia ces uas sawv daws tsis pom tsis paub tseeb li no, tsis tau nrog tus lawyer tham txaus txaus, tsis paub txog cov hauj lwm no cov process no zoo zoo ces koj mus hnov ib co tod tham ces koj xav tias yuav tau kawm ntawv siab thiab yog lawyer thiab lauj, doctor thiab lauj, ntshe yog qhov yog thiab os. Ua cas tom no Lis Pov tham li no, cas mus txog yawg nrad, yawg nrad tham nrad, txog yawg pem, yawg pem tham no, ces nej rov qab los xoom xaiv kuv thiab lauj, xoom xaiv peb tus lawyer thiab lauj. Yog, ces tseem ua li ib txhia hais, tsam lawyer dag yus thiab lauj. No na, ua tas kuv thiaj hais kuv cov lus tias lawyer dag cas na, cov ntaub ntawv peb tuav ntawm tes no na, cov kos mais na, tab sis UN peb tuav ntawm tes no na, lawyer tham dag, tham dag tiag tiag, peb mam nyeem peb hauv no thiab na, seb peb txoj cai luaj cas peb twb paub tas ne. Ces yog li no ces qhov no yog qhov peb muaj kev cia siab heev cov kwv tij. Qhov no mas yog cov process nyob rau hauv UN, hais txog human rights, hais txog peb case xwb os. Peb case no ces yog Nplog tuaj Hmoob no na. Ces li no ces tus lawyer muab cov teeb meem Nplog tuaj Hmoob coj los rau peb nkaus xwb, ces peb yuav tsum taug peb qhov no xwb, peb tsis toob kas mus paub tom ntej tom qab lwm tus luag tej li ub li no. Peb tsis toob kas paub txog cov no, peb hais txog qhov human rights Nplog tua peb no ces peb txoj cai ces peb tuav ntawm tes ces peb mus li ntawd. Xwb cai ua plaub hlis ntuj mas ntau ntau tas zog, ib yam teb chaws no cov kos mais nyob teb chaws no ntau ntau tas zog, tab sis koj tsoom paub yog qhov twg ces tus lawyer muab qhov ntawd coj los hais xwb. Nim no Hmoob tus zim txwv peb tuav ntawm tes no ne cov kwv tij, peb yuav los tsis yuav xwb ne. Peb yuav ces peb siv zog xwb, siv zog ces yeej tsoom paub ces Hmoob tau Hmoob zim txwv tiag. Yog peb tsis yuav, peb tsis siv zog, peb nyias mus nyias vaj nyias tsev ces Hmoob tus zim txwv los tsis txog lawm ne. Tus zim txwv poob tom poob khib nyiab ne no xwb las. Tso rov qab rau nej cov kwv tij.